Todo lo nuevo de 99 noches en el bosque. El lobby acaba de ser rediseñado, por tercera vez creo. No sé. Cercas en la caja de regalo podremos ver una mini historia que posiblemente se expanda a pasar las 2 semanas y junto a la cinemática. La sección de clase fue rediseñado. Estos son las estructuras que encontré al explorar el mapa. El trineo de Santa Claus funciona como el radiador. Al empezar la partida el mapa está rodeado de nieve por el momento. Al caminar habla unos pasos marcados. ¡Buah, qué buenos los gráficos! ¡Hostia, qué buenos! ¡Qué buenos! ¡Dios, qué buenos los gráficos! ¡Sí! ¡Calidad 4K!